balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Barata alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang Sabado pumunyan, Petsa 21 sa buling kan Hunyo 2025, ini ang Bareta alas 7, asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila, daing iba. Henot sa headlines sa tendera kulang mga bareta sa lado lokal. Duwang familya nin mga OFW sa Israel, naghagad na ning tabang sa OWA Bicol, may kinaraman sa voluntary repatriation. Legazpi Diocese nangapudan sa mga paratubod na pakusugon ang debosyon sa tao ka nagpadagos na gera sa Medio Oriente, entry kan Iran asin Israel. Mga plaka ni motorsiklo asin bikolo pwede nang makuha sa pagikan nakatalaan na plate distribution mall caravan kan LTO Bicol sa SM City Legazpi sa masunod na simana. Libreng theoretical driving course ipapautob kan Land Transportation Office, Legazpi District Office sa masunod na simana. Sa lado nasyonal, pag-ugid kan personal o trabaho ang pirming pagbiyahe ni VP Sara sa ibang nasyon pig sa taong kwenta na kan Palasyo Malacanang sa publiko. Biyahe ng Australia si VP Sara Duterte para mag-atendir sa Free Duterte Now rally sa weekend. Hagyat na Attorney Harry Roque sa gobyerno na come and get me, sinimbag kan Malacanang nin wait and see. Senate Impeachment Court spokesman tiniino sa garong pag-abogado kay VP Sara Duterte. Sa ibang nasyon, headlines na banga na oposisyon sa Iran, nag-aalangan sa pag-alsa o protesta sa tao ka nagkukusog na tensyon sa Israel. Baretang Sports, Beermen laog na sa semis matapos pamarangkalon asin daugon ang Meralco Bolts. Yan ang headlines, ngunyan sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Duwang pamilya kan mga FW o Overseas Filipino Workers sa Israel ang naghagad nin tabang sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol manungod sa voluntary repatriation. Sigun ini kay OWA Bicol Officer in Charge, Regional Director Genevieve Agualio, kung sain sa 337 Bicolanong OFW na nasa Israel, duwang pamilya pa sana ang nagpahayag ng intensyon na makauli sa Pilipinas. Sa ngunya nagpagirumdum ang ahensya sa publiko na dahil magpalakop ng mga salang impormasyon, tanganing dahil ini magkausanin pagkahadit sa mga pamilya kan OFWs. Katakod kay ni, piging kanyarman kan ahensya mga OFW as mga pamilya na magipagkoordinar sa OWA para sa anuman na emergency assistance. Sa ngunyan, mantindiw nakaitaas na alert level 3 sa Israel kung kaya pigigibo kan gobyerno ang national and voluntary repatriation para sa mga Filipinong nasa lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pakusugon ang pangadji asin pagdebosyon. Ini ang pangapodan sa gabos na paratubod kan Legazpi Diocese dahilan sa nagpapadagos na gera sa Medio Oriente, entry kan Iran asin Israel. Sa pamamayo ni Obispo Bong Bailon, nagpapadagos ang pangapodan sa mga simbahan. Napakusugon ang pangadji asin mainganyar ang publiko na maging aktibo sa pagpartisipar sa mga aktibidades kan kada parokya. Pig-encaminar an man lain-lain na komisyon kan kada parokya, napakusugon o pig-inganyar, an man lain-lain na komisyon kan kada parokya, napakusugon an mga programa asin aktibidades, siring kan ebanghelisasyon para sa mas matibay man na partisipasyon kan mga paratubod. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Pwede nang makuha ang mga plaka sa motorsiklo asin bikulo sa pagi kang gigibuhon na Plate Distribution Mall Caravan kan Land Transportation Office o LTO Bicol. Sa Hunyo 23 sa Hunyo 29, magkakaigwanin Plate Distribution Mall Caravan sa SM City Legazpi. Sigong kay LTO Bicol Regional Director Alan Castillejos, ang mga plaka na pwedeng makuha iyo ang replacement plates na natransact sa LTO Tabaco asin LTO Legazpi District Office 2014 sa good 2017 na motorcycle plate backlogs asin ang mga plakang na-release na kan LTO Region 5 sa motor trade. Para makuha ang plaka, dapat dara ang mga minasunod na dokumentos. Kung tagsadiri, ang makuha, magdara nin valid ID asin certificate of registration. Kung representante ang makuha, dapat magdara nin authorization letter. Hali sa may sadiri, valid ID kan representative asin certificate of registration. Mantang kung daay pa nakapangaran sa may sadiri ang lunadan, dapat magdaranin deed of sale, valid ID, asin certificate of registration. Sirabi ni R.D. Castillejos na ang mga inisyatibong ini kan LTO Bicol party kang padagos na kampanya kanahensya na maparikas ang pagdistribuir ka mga plaka asin mayrani ang serbisyo sa publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Driving Course o TDC ang Land Transportation Office o LTO Legazpi District Office. Sa abisong ipinaluwas kan ahensya sa saindang Facebook page, gigibuhon ang enot na batch kan libreng theoretical driving course sa Hunyo 24 sa God 25, mantang ang batch 2 sa Hunyo 26 sa God 27 sa oras na alas 8 nin aga sa God alas 5 nin pagkahapon. Sa mga interesado, pwedeng magpadara nin mensahe sa official Facebook page kan LTO Legazpi District Office o bisitahon ang saindang opisina sa Sutherland Building, Embarcadero de Legazpi, Port Area, Victory Village, Legazpi City. Pig-abisuhan man ang magdaranin mga dokumentos, siring kan photocopy kan PSA birth certificate o valid passport, photocopy kan valid ID, photocopy kan PSA marriage certificate para sa mga babaye mantang para sa mga aplikante na below 18 years old. Dapat magdara ng parent o guardian consent. Asin saro na valid government ID kan mga magurang o guardian na may litrato asin permado. Mientras mahigpit man na ipinagbabawal sa mga aplikante ang pagsuklog nin sleeveless, sando, shorts asin tsinelas. Formal ng pig-turnover kan Department of Health to DOH Bicol Center for Health and Development ang Type 1 o sarong Type 1 Land Ambulance Unit sa Ligao City Health Office kasuhapon. Ang seremonya pinanginota ni na Department of Health Bicol Regional Director Dr. Melissa Sena, Strategic Management for Health Development Division Chief Dr. Angela Maria Rimpillo, asin Health Facilities Enhancement Program Head Engineer Roeng Jim Punzalan. Sigung kay Dr. Sena, padagos sa indang promesa sa pagatod ng kalidad ng serbisyo manungod sa salud sa mga lokal na gobyerno. Nagtaong asigurasyon man si Ligao City Vice Mayor Honorable JP David, nagigibunin da ang tamang maintenance kang bikulo at sa nanipsyenteng paggamit para sa mga emergency response situations sa nasabing syudad. Nasa 200 na miyembros asin 23 na LGBTQIA+ organizations sa probinsya nin Albay ang nakisumaro sa ginibong Solidarity Walk kasuudmang aga bilang parte kan selebrasyon kan Albay Pride Month 2025. Ang aktibidad pinamayuhan kan Provincial LGBTQIA+ Focal Office asin Provincial Youth Development Office o PYDO Albay na may temang Dress in Your True Colors. Sigun kay PYDO Albay LGBTQIA+ Focal Person Rondon Ricafort, kamawotan kan aktibidad na maiselebrar ang Pride Month sa probinsya. Katakod kan pagselebrar kan Albay Pride Day kada ikaduwang Sabado nin Hunyo, alaga dahil sa mga programa asin aktibidad man kan probinsya, kasuhapo na idagos ang aktibidad. Apera pa sa ginibong parada,
Parteman kan selebrasyon, an opening program, discussion, read and feed activity para sa 50 kaakian sa Bagong Bayan Elementary School, asin sarong grand ball kasabay an awarding ceremony. Sa dagdag pang baretang lokal, nasa 1.49 milyon pesos na kantidad kan pagtutubudan na Cebu anak kumpiskar ka mga otoridad sa 52 anyos na lalaking negosyante sa paginin buy-bust operation sa barangay Mabolo, Naga City. Ang suspitsado ng midbidan sa alias Den asin residente kan San Miguel Street, Zone 4, Barangay Mabolo. Ang operasyon, binanginutan ka mga operatiba kan Naga City Police Station 5, City Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit asin Naga City Mobile Force Company. Susug sa investigasyon ang suspitsado pagkakonsiderar na high-value individual sa Regional Drug Watch List dahilan sa aligadong pagdistribute kay ng illegal na droga sa nasabing lugar. Sa kanya naampang ang suspitsado sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 mantang nasa kustodiya na ini ka mga otoridad para sa magaganigong disposisyon. Naarestar kan Legazpi City Police Station ang sarong individual na haloy ng wanted sa kasong rape sa ginibong operasyon kaini kan nakaaging aldaw bandang alas 3:25 nin hapon sa Legazpi City. Sigon kay Legazpi City Police Station Police Provincial Director, Police Colonel Julius Anunuevo, ang suspect na midbidan si alias John, 20 anyos na residente kan sarong Upland Barangay sa Legazpi City. Ang suspect may warrant of arrest na ipinaluwas kan presiding judge kan Regional Trial Court Branch 8 Legazpi City na may petsang Mayo 22, 2025 dahil sa kasong statutory rape na warang inirekomendar na piyansa para sa iyang paramientras na libertad. Mientras na nasa custodial facility na kan Legazpi City Police Station ang suspect mantang pigahalat ang sa iyang paghampang sa korte. Padagos man ang pangapudan kan kapulisan sa publiko na makipagtabangan sa mga otoridad ang aning mapanimbag ang mga kriminal asin mapadagos ang katalingkasan kan komunidad. Mga tugang primerong parte yan kan sa tuyang bareta alas 7 mga bareta sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugtag ng kampanahon, makalis pang nagkapit ang pagirumdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo ka mong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa detalles kang bareta niya ito sa lado nasyonal, naglalaw man tagapagtarang ng Kamara de Representantes na si Attorney Princess Abante na para sa namamanwa na sinbako sa personal na interes ang pirming pagbiyahe sa abroad ni Vice Presidente Sara Duterte. Kasimbagan na ni Abante kanhagadan ng reaksyon sa pagduma ni VP Sara sa Australia para magatindir sa sarong rally na nangangapudan ng pagpapalibre sa ama na si dating Presidente Rodrigo Duterte na mantinidong nasa detention facility kan International Criminal Court sa The Hague. Tinawan nindo ni Abante na personal man o opisyal ang pagbiyahe ng sarong ilihidong opisyal kadasyon hindi dapat bakong pansadiring interes para dahil masayang ang fondo tiwala asin mandatong itinao ka na mamanwaang Pilipino. Biyaheng Australia si Vice President Sara Duterte para sa iyang personal trip. Iniyan kinumpirmar kan Office of the Vice President o OVP kung saan maatindir man ang Vice Presidente sa protesta para ipangapodan ang pagpalibre sa iyang amang si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa abiso kan OVP, maatindir si VP Sara sa The Free Duterte Now rally sa Domingo nagigibuhon sa Melbourne. Kanakaaging simana, nagduman man si VP Sara sa Malaysia para sa personal trip kaibahan ang pamilya. Nagatindir man siya sa selebrasyon kan aldawnin katalingkasan sa overseas Filipino workers.
Wait and see. Ini ang kasimbagan kan Malacanang kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque matapos pag-ulukan na sinhagyaton kay ni ang gobyerno na come and get me para mapauli sa Pilipinas. Sigung kay Roque, ang intelligence kang gobyerno halisa na sa chismos ang dots kaya bako totoo ang mga impormasyon na nakakaabot sa Pilipinas. Pero beltada ni Palace Press Officer Claire Castro na di dapat iit sa pera asin pagmasaditon ni Roque ang assets kan Department of Justice o DOJ para mapauli siya ni nasyon. Sa ngunyan pigalat na kan DOJ ang formal notice o opisyal na pagkumpirmar kan the Netherlands kung inaprobaran o ibinasura mananggad ang asylum ni Roque. Pero dahil ibubulgar kang gobyerno ang sendang mga lakdang arog kan pigibo ni Roque sa saiyang sadiri. Tininokan spokesperson kan House Prosecution Panel sa Senate Impeachment Court, spokesperson Attorney Reginald Tongol, may kinaaraman sa pahayag kay ni nagarong nag-aabogado para kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Attorney Antonio Odi Bukoy, nagarong sinabi ni Tungol kung ano ang dapat nagibuhon ni Duterte sa impeachment case. Apwera sa bako tama ang ginibong pahayag ni Tungol, sinabi ni Bukoy na sa saindang propesyon, iyo ang sala na i-broadcast kan abogado kung ano ang masunod kay ining gigibuhon. Sigon kay Bukoy na ang pigigibo ni Tungol nagsusunod sa mga lakdang kan mga bias na senador. Sigon kay Bukoy na masunod ang Kamara sa direktiba kan Senate Impeachment Court na sertipikaran na nagsunod sa konstitusyon ang Articles of Impeachment asin gusto kan 20th Congress na ipadagos ang kaso. Magiginumduman na pig-impeach kan Kamara de Representantes si VP Duterte kan Pebrero 5 asin isinumitir sa kaparehong aldaw ang Articles of Impeachment sa Senado. Mantang kanakaaging semana, nag-convene ang Senado bilang impeachment court. Na illegal na droga ka mga operatibas kan Philippine Navy asin Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa kadagatan kan Zambales na nagakantidad ng 10 billion pesos. Sigong kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na natsimpuhan ka mga otoridad ang sarong fishing boat kasud mang aga asin kan inspeksyonon buminutuan maabot sa 1.5 na tonelada ng pigtutubudan na shabu. Sinabi kan opisyal na ini ang pinakadakulang na kumpiskar na illegal na droga sa istorya kan Philippine Navy asin saludo ang palasyo mantang pigsisiguro ang padagos na pagsuporta sa kampanya kontra sa illegal drugs. Magiramduba na naging sunod-sunod man ang nakukuha ang illegal na droga na nagpapataw-pataw sa kadagatang Zambales, Pangasinan, Ilocos asin Cagayan asin nakalaugda sa mga sako ang mga ininakuha ka mga parasira asin pig-surrender sa mga otoridad. Pigtutubudan ngunyan kan Philippine Navy na hali sa sarong mas dakulang barko ang pinaghalian kan sobra 1.5 toneladang shabu na nakumpiskar kan sa indang mga tauhan 50 to 60 nautical miles hali sa baybayon kan Zambales. Ang shabu pigkakarkulong nagkakantidad nin 10 billion pesos na naharang sa sarong sadit na fishing vessel lunad ang sarong foreign national asin apat na Pilipinong parasira. Sa sarong press conference ipinahayag ni Northern Luzon Naval Command Commander Commodore Edward de Sagon na daipaninda natutumbok ang pinaghalian kan mga illegal na droga. Nagtutubod man ang sa indang lado na planong ibagsak ang pigkakarkulong 50 na sako nin shabu sa parte kan West Coast kan Luzon. Napag-araman na ang naging pag-ulang sa nasabing Philippine Fishing Boat, parte kan mga operasyon asin mandato kan Philippine Navy para mantinidong vigilante dahil sa mga nakaaging insidente nin mga naglalataw na droga sa katubigan kan nasyon. Naging makadudaman ang naging hiro-hiro kanasabing barko dahil dai ini nakikisalak sa iba pang mga parasira asin nahiling na solusan na ang parasira. Paliwanag pa ni Desagon na maski warang mga fishing boats sa palibot kan natapaan na bangka, dai pa man giraray ninda pigaali ang posibilidad na posibleng bako ini. Ang primera bes na nagkaigwanin mga siring na transaksyon matapos man ang nairehistrong insidente kan mga nakaaging semana. Mantang nagpapadagos pa man giraray ang investigasyon kan Philippine Navy, kaibahan man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno para maaraman ang mga imbuelto sa insidente.
Dakol sa mga aktivista sa Iran ang nagpapahayag din panibagong hero protesta sigon sa mga veteranong aktivista sa nasyon dahil hindi kayang ibugtak sa peligro ang sa indang mga namamanuan mantang may patakot ng gera. Siringman ang nasa buot ni Narges Mohammadi, Nobel Peace Prize laureate na nagsabing day dapat na maraot ang Tehran dahil sa pangapudan na evacuation gikan sa Israel. Mantang piging ganyar ka mga oposisyon sa luwas ka nasyon ang mga namamanuan kay ni na mag-alsa o magprotesta. Na-report na dakol na aktivista sa laog kan Iran ang warang planong magsabay. Mientras na ang Iran naglalatag naman ng mga preparasyon kontra protesta. Sinabi kang gobyerno na nakalerto na sinda para lapagon ng mga espiya kan Israel. Maski may maluyang ngunyan ang gobyerno kumpara sa mga nakaaging taon, malabog pa manggiraray ang pagkasararo kan oposisyon sigon sa mga eksperto. Dahil ang digding mantinidong dahil sigurado kung sinisay ang susunodon ka na mamanuaan in kaso magsilab ang pinibagong pag-aklas o protesta. Baretang Sports, laog na sa semifinals kan PBA Philippine Cup ang San Miguel Beermen matapos na ilampaso ang Meralco Bolt sa score na 108-97 sa quarterfinals. Nangenod sa pagana kan Beermen si Junmar Fajardo na igwang 23 na puntos asin 15 rebounds, mantang si Don Trolliano na nagrehistro nin 19 puntos asin igwang 13 puntos asin 12 rebounds. Si Rodney Bronjal na iyuman ang napili bilang best player of the game. Ininaan pang 10 na semifinals appearance kan Beermen sa ultimong 11 na Philippine Cups. Mientras na tinapos na kan Barangay Ginebra ang kampanya kan Converge 5 Rexers sa PBA 49 season Philippine Cup. Ini matapos na daogon kan Ginebra ang Converge sa score na 88-80 sa kawat na ginibo sa Ninoy Aquino Stadium, Kasubanggi. Laog naman ang Barangay Ginebra sa semifinals kung saan makakalaban ninda ang San Miguel Beermen. Sa kabukang panahon, uyang pag-asa do sa Regional Forecasting Center, si Melvin Almoela. Melvin, sa mga napet sa Hunyo 21, 2025, sa aldaw ning Sabado ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon, Intertropical Convergence Zone o ITCC ang nakaka-apekto sa Mindanao, sa Palawan at sa Sulno Pamparte kang Kabisayaan, mantang easterly so yung malinsangang paros na halis sirang kadagatang Pasipiko naman ang nakaka-apekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Digdis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat ng pag-uran asin pagkikilat pagdagulgol dudot kang easterlies. Ang paros ay maluya sa good moderato na halis sa sursirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-upol. Tinatayang agwat ning temperatura pigila umampoon 26 sagkod 32 grado sentigrado at tinangal daw ay nagsirang ka sa bagong alas 5:20 ning pagkaga asin masulnop at yan na alas 6:14 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live alidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Thank you very much, Melvin. Mga tunay na po ang kabidukang sa tuyang alas 7 mga bareta. Ini pa rin kinalap sa DCGP News Base. Kanakadis pong 12 oras. Pagsurat ng bareta, Jenny Macho Belarang, Siringman si Nicole Ann Gloriani, Kada Technical, June Napolis, Kaon man sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez, kasi nasa tuya pong OGT si Casey Tanahi, kan si SP Sinabua. Sa karang gabi ng Batraba ka Mega Force Patrol man ni Melvin Almuela kang Pag-asa do sa Regional Forecasting Center, ilo kay Homer Realista Lola nagantabay sa News Online at sinsagabos pong nakatunin sa WGB FM dyan po sa Tabaco 7 ng kilo sa bitang ka mga radyo asin mga nasa YouTube channel. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abalang po masunod. Radio Klinika. Sa iya pong guest doctor. Thank you and God bless the Philippines. DCGB, Barata, alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na.